Ras hwyl dros yr iaith Gymraeg ydy ras iaith. Ras gyfnewid lle mae pobl yn pasio'r baton fel pasio'r iaith ymlaen. Bydd yn cymryd rhan rhwng y 30 ar 10 a 15 ym mis Medi 2013. Yn dechrau Machynlleth a Prawn Dydd Gwener gan redeg i Aberystwyth. A wedi dydd Sadwrn o Aberystwyth i Tregaron, Llambed a gorffen yn Abereiron. A wedi dydd Sul, Abereiron, Llandysul, Castell Newydd Emlyn a gorffen Aberteifi. Mae croeso i chi fel clwb, neu busnes, neu ysgol, i noddi 1 km. Mae costio 50 pint, neu mwy, ac gallwch chi redeg 50 km moyn wedyn, ac hynny am ddim. Os ydych chi 6 yn rhedeg neu 100, does dim problem, yr un peth yw 50 pint y tro. Mae croeso hefyd i bobl sy'n falle mwy uchelgeisiol ac am redeg lot o kilometre gael ffurflen noddi unigol, a mae'r hynna i gyd ar-lein. Mae ras wedi seilio ar rhasys llwyddiannus iawn mewn gwledydd eraill yn Gwlad y Basg, Llydaw ac Iwerddon, rhasys dros y ieithoedd nhw hefyd. Mae'r arian byddwn ni'n codi yn mynd tuag at cynnal ras, a dyn ni'n gobeith gyda'r elw yw bod nhw'n rhoi arian yn ôl ar ffurf grantiau hybu'r iaith Gymraeg. Felly dewch yn rhan o ras y iaith Gymraeg. Mae llawer o wybodaeth ar y wefan. Dilynwch ni ar Twitter ar ras yr iaith, neu ewch ar Facebook hefyd am y gwybodaeth diweddaraf. Edrychwn ymlaen i'ch gweld chi yn rhan o'r hwyl dros yr iaith Gymraeg.